Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Masih dalam suasana bulan Rajab. Bulan Rajab, bulan musafir ilallah. Bergerak jiwa kita, roh kita, batin kita kepada Allah. Makna bergerak musafir, berjalan. Memang hari-hari yang kita jalani adalah hari yang tidak berjalan di tempat, tapi kita terus menjauh dari kehidupan dunia dan mendekat dengan akhirat. Nah, secara moral, musafir, bagaimana organ tubuh menerima syariat, menerima aturan Tuhan. Muka tanyoe, badan tanyoe, ulée tanyoe, gaki tanyoe, bandum organ tubuh menerima aturan Tuhan. Nyang geukheun musafir. Bukan kita tidak boleh diatur. Kita wajib menerima diatur oleh Allah. Ketika kita menerima diatur oleh Allah, itulah yang namanya bergerak organ tubuh kepada syariat. Tapi ada yang lebih bagus lagi, bergerak jiwa kepada tarikat, fokus ke dalam. Kalau cuma sekedar syariat, bagus, tapi belum selamat. Harus na meningkat. Bagaimana organ tubuh sudah bersih, tingkatkan ke dalam, batin, batin. Nyoe keu tarikat, tarikat. Bagaimana roh kita hidup, ya, dengan isim zat sudah mulai hidup. Dan puncak daripada musafir memang musafir ilallah, bergerak menuju Allah, ya, kembali kepada Allah. Ya, sehingga geukheun fana billah, fana billah. Hana terasa sapeue lé. Apa yang kita miliki di dunia ini sangat-sangat terbatas. Siat mantong. Lagée tanyoe lagak. Pajan lagak tanyoe po? Cupo. Nyoe gohlom watée 50. Nyoe ka watée 50 na lagak lom. Pakon? Ka khot-khot, ka keudot, ka beudak dah, ka keulok cit. Cit lagée nyan, nyan normal, normal. Kon na kelainan, memang begitu. Makanya, tanyoe ka mulai rasa musafir ilallah, musafir ilallah. Ya, ka kheun dalam bahasa, ya, Syekh Abdul Qadir Jailani, "La sukuna laka hatta tumita nafsaka wa tab'aka wa hawaka wa ma siwa maulaka." Tidak ada kebahagiaan dalam hidup ini kalau kamu belum mampu menundukkan nafsumu, jiwamu, ya, jiwamu, tabiatmu, segala keinginanmu kepada Allah. Ya, hana lom kebahagiaan. Makanya dia teulom-lom, teulom-lom. Hantom puas-puas. Pakon? Karena jiwa tanyoe hana lom tunduk bak Allah. Hana lom tunduk bak Allah. Ketika memang tunduk pada Allah, maka di saat itulah tanyoe na meuteumé kebahagiaan, meuteumé ketenangan. Jadi hana hireuen. Kita lihat orang-orang yang dekat dengan Allah, sederhana, biasa saja, malah nggak ada apa-apa. Tapi dia bisa tersenyum, dia bahagia, hidupnya indah sekali, indah sekali. Kenapa? Semua organ tubuhnya, rohnya, batinnya sudah tunduk kepada Allah. Dan akhirnya, seumayang, badan mantong tunduk. Até hana tunduk bak Allah. Roh hana tundok bak Allah. Ya. Harta hana tundok bak Allah. Ya, badan luwa mantong nyoe nyang tundok. Makanya kheun tanyoe wajar banyak masalah, banyak problem dalam hidup nyoe keuh. Perlahan-perlahan talatih, talatih. La sukuna, tidak ada kebahagiaan hingga engkau sanggup menundukkan jiwamu, tabiatmu, keinginanmu kepada Allah. Kullama jahadtan nafsa wa qatalta bitta'at huyyita, wa kullama akramtaha wa la tanhaha fi mardatillah matat. Kapan saja kamu berjuang, kamu bekerja keras, ya, untuk tunduk kepada Allah, maka kamu sedang menghidupkan jiwa kamu, roh kamu. Pada saat tanyoe tunduk kepada Allah, taat pada Allah, hana meulawan ngon Allah, nyan keuh watée nyan udeb roh tanyoe, udeb roh. Sebaliknya, ketika kamu memperturut enak, tidak tunduk kepada Allah, hidup semau kamu, maka ketika itu kamu sedang mematikan roh kamu. Teungoh tapoh roh tanyoe. Tapoh. Sakét that, sakét that, eh? Lagée kiban tapeugah sakét. Ha, tu'oh peugah sakét. Ya, pernah geupeugah lam hadis lain. Tidak mencuri orang yang mencuri pada saat mencuri kecuali imannya keluar. Tidak berzina orang yang berzina kecuali saat berzina imannya lepas. Lalu setelah itu masuk balik, masuk balik. Dia sakit bagaikan barusan dikeroyok ramé-ramé, dipoh ramé-ramé. Meunan keuh, apabila tanyoe mampu berjuang, roh tanyoe, batin tanyoe, organ tubuh tanyoe untuk tunduk bak Allah, maka ketika itu kita sedang menghidupkan roh. Sebaliknya, apabila kita tidak tunduk kepada Allah, malah nekat melawan Allah, maka kita sedang membunuh roh kita sendiri. Idza adaita nafsaka fi hubbillah, kana jawabuka minhu ay yuslihaha laka wa yulhimaha at-tuma'ninah, fatakuna tau'aka wa khadimatun laka. Nah, wa khadimatun laka. Apabila kamu beradat, berbiasa diri, ya, terbiasa untuk mencari cinta Allah, mencari reda Allah, laju, laju, ya, mita reda Allah. Untuk mendapat cinta Allah, maka Allah akan memberi kepadamu tuma'ninah, kebahagiaan. Geujok teunang. Teunang. Teunang hana, di luwa Allah hana teunang. Teunang dan tanyoe na moto lagak siat, sibuleuen dua buleuen, oleh ka hai tapike lé. Nyang beutôi-beutôi seunang, teunang ngon Allah. Teunang ngon Allah. Nyan maksud keuneuk peugah. Laén bak ngon Allah, bandum seunang semu-semu. Hana, hana nyang memberi seunang kecuali tersambung ngon Allah, tersambung ngon Allah, tersambung ngon Allah. Ya. Anta kadrun wa huwa safa, anta qasawatun wa huwa rahmah. Madamat ma'al khalqi fa anta ma'an nafsi, wa ma dumta ma'an nafsi fa bainaka wa baina rabbi hijabun wa suturun wa musafatun. Engkau kotor, Allah maha bersih. Allah bersih. Tanyoe nyoe kuto, kuto. Maka kiban cara beutôi ngon Zat nyang maha bersih. Anta qasawatun, engkau itu keras, membatu. Wa huwa rahmatun, padahal Allah maha lembut. Allah maha rahmat, maha lembut. Ma dumta ma'al khalqi fa anta ma'an nafsi. Selama engkau masih bergantung kepada makhluk, bergantung harap kepada makhluk, maka engkau tetap jauh dari Allah, jauh dari Allah. Dan selama engkau melepaskan dari kehidupan ini dan tersangkut dengan Tuhan, maka lepaslah segala hijab, dinding, sutur, musafat, pembatas. Pembatas, hana lé pembatas. Ka, takalon ureuëng-ureuëng saleh, ureuëng wali-wali Allah, langsung kontak dengan Allah. Kenapa? Karena memang di dalam na sinyal, na sinyal ngon Allah. Udeb sinyal ngon Allah. Udeb sinyal ngon Allah. Maka ureuëng syiek lôn buleuen Rajab, buleuen tapeuudeb sinyal ngon Allah. Kiban udeb sinyal ngon Allah dalam arti bagaimana kesempatan yang singkat nyoe beubernilai, beubernilai. Maksiat ka udeb. Nyoe padum nyoe ka 50 umu deh. Ma, itin 50 thon teuk. Ha. Paléng teuga, 30 nyan habéh teuga. Ka tajieb vitamin uroe malam. 30 teuk, nyoe teuk. Hana, keu bacut teuk, peu 20 teuk, peu 15 teuk, peu 10 teuk. Ya, maka ureuëng syiek lôn nyoe keu nyoe. Mari, buleuen Rajab, geupeugah lam Quran, "Wala tadlimu anfusakum." Jangan kamu zalim terhadap diri kamu. Hana geubi zalim. Peue makna zalim? Jangan jatuh dalam dosa lam buleuen Rajab. Ma buleuen laén jeuet, han jeuet cit. Tapi hana geupeugah lé Tuhan, buleuen Sapa bék jatuh lam dosa, hana geupeugah. Buleuen Ramadan bék jatuh lam dosa, hana geupeugah. Buleuen Rajab, Quran bicara, jangan jatuh kamu dalam dosa. Nyang keu lagak, Rajab. Maka keu Rajab, buleuen Allah. Rajab, buleuen Allah. Sya'ban, buleuen Nabi. Ramadan, buleuen umat Nabi. Maka buleuen Rajab nyoe geumanfaatkan. Nah, bunoe ka bagi amplop di ôn saboh. Ha, amplop pun lagi, ha. Judul jih peue? Sadaqah jari. Itu perluasan. Judul jih sadaqah jariah. Niet keu mak, niet keu yah nyang na lam kubu. Maka lôn teungku, bak bék na keu lôn jeuet jak Tuhanku. Nyang penting beuna keu mak lôn, beuna keu yah lôn. Beuna keu lakoe, beuna keu inong, lam kubu, lam kubu. Itu lam kubu hana ureuëng laén. Maka hana pat geuharab bantuan keucuali keu bak tanyoe, keu bak tanyoe. Makanya bék neupiké biasa. Saboh sak seumén keu 50 ribèe saboh sak seumén. Mungkin le bagi tanyoe nyang hana péng, tapi ndak ada apa-apanya. Oh tabanding lam kubu, luar biasa geupeugah lam kubu, lagèe ureuëng ngop lam laôt. Na saboh ban ka beureutoh, hana gét lé. Anyot, bagi mereka itu nilai ban yang dah dibuang itu sangat mahal, sangat mahal. Maka geupeugah lagèe nyan peunteng tulông ureuëng syiek nyang na lam kubu. Nah, makanya bék sampoe hana roh tanyoe nyan. Di ibadat hamba Allah, di beuet aneuk miet, di seumayang, di meuzikir, bandum trok pahala seulama mantong na nyan mengalir ju keu ureuëng syiek tanyoe. Mengalir ju keu ureuëng syiek. Tapi lôn peugah, bék neupiké han le, oh hana neujok, le. Bék neupiké hana le, hana tom kupeugah hana le. Tapi sengaja berbagi ngon mak, ngon yah nyang na lam kubu. Peue han le sibek, oh, meuyang raya, tapeugét. Makanya lôn berbagi, sayang keu mak, sayang keu yah, sayang keu aneuk, sayang keu cuco nyang ka awai beurangkat, leubeh awai awaknyan daripada tanyoe. Kiban ini, Ramadan keu Ramadan, padum neuk tajok, nyoe keu nyoe. Nyoe keu nyoe persiapan teumpat ibadat nyang akan mengalir laju untuk awaknyan non-stop, hana piyu-piyu. Di beuet, di meuzikir, di meurunoe ileumèe, di manasik, bandum nyan mengalir pahala kepada ureuëng syiek tanyoe nyang na lam kubu. Ya, walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.